Не было? Да. Этого не, это было бы уже как четыре шло со стойки. Что он перешёл? Опасно положение. Не, ну, на жопу сел. На жопу опасно положение. Не, опасно не было. 2 балла. Синему. Красному. Почему? Приготовиться 20-й.